اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين قال تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بتاكيد لا ان كنت واعبي السيئه احسن تبها وخلق الناس بحكمه حسنه اما بعد فاعبدوا الله ونسيكم ونفسي متقوا الله وقولوا هذا المتقول وطاعته ان لكم جماعه المسلمين سيدي من Alhamdulillah, segala puji bagi Allah SWT yang telah melimpahkan begitu banyak nikmat dan karunia bagi kita. Dialah Allah yang telah memberikan kehidupan, rezeki serta hidayah sehingga kita masih berada di jalan ketaatan kepada-Nya. Kita. kita memujinya dengan tak henti-hentinya seraya kita memohon pertolongan serta ampunan. atas segala dosa dan kesalahan yang telah kita lakukan. Salam dan salam malah kita haturkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, manusia terbaik yang Allah putus untuk kita, yang dengan perjuangan dan pengorbanannya kita bisa merasakan manisnya dan lezatnya iman. Jemaah kaum muslimin, rahimani, rahimakumullah. Ada dua sifat yang harus kita miliki di dalam kita menjalani kehidupan ini. Dan dengan dua sifat ini cukup bagi kita. Dan ini sampai mengherankan dari baginda Rasulullah SAW itu sendiri. Dengan dua sifat ini seseorang akan mendapatkan kebahagiaan dan juga akan mendapatkan keselamatan baik di dunia ini maupun di akhirat. Dari Suhaib yang berkata bahwasanya Nabi yang kita cintai Muhammad SAW pernah bersabda, ajaban di amri lubuhmu sungguh mengagungkan, sungguh mengherankan para orang beriman itu. Inna amrohu kullahu khair karena sesungguhnya semua urusannya itu baik wa laisa dzaaka li illa lil dan ini tidak dimiliki kecuali hanya oleh orang-orang yang beriman yang pertama in asabathu sarra syakar fa kana apabila yang mendapatkan kesenangan mendapatkan nikmat maka ia bersyukur kepada Allah taala dan itu merupakan kebaikan bagi dirinya wa in asabathu darra sabar fa kana Dan apabila ia mendapatkan kesusahan, mendapatkan cobaan, ia bersabar dan itu juga merupakan kebaikan bagi dirinya. Hadis Allah Muslim. Allah Subhanahu Taala. Sifat yang pertama yang hendaknya kita hiasi di dalam diri kita, yakni syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita renungi pada waktu-waktu yang terbaik ini di rumah Allah yang kita cintai ini, betapa banyak nikmat dan karunia yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kita. Mari coba kita hitung-hitung, walaupun kita meyakini tidak ada satu manusia pun dengan alat tercanggih apapun bisa menghitung seberapa banyak nikmat Allah yang telah ia dalam hal ini Allah Ta'ala mengingatkan kita di antaranya disebutkan dalam surah Ibrahim ayat 34 Allah Ta'ala berfirman wa ataku min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matullah la tusuha innal insan la zulumun karsa maknahu sungguh telah kami berikan apa-apa yang kalian inginkan yang kalian minta dan jika kalian ingin menghitung banyak nikmatku kata Allah Ta'ala Maka sungguh tidak ada yang bisa menghitungnya Sungguh mana situ sangat dan kufur Dalam surah yang lain Allah Ta'ala juga firman rahim dan apabila kamu ingin menghitung nikmatku, maka sungguh tidak ada yang bisa menghitungnya. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala sungguh maha penampil dan zaman Allah semata nikmat mata nikmat telinga nikmat penciuman kita nikmat kita bisa berkata-kata nikmat kita diberikan kehidupan yang tanpa pernah kita minta nikmat kita diberikan orang tua yang baik nikmat kita diberikan pasangan hidup nikmat kita diberikan kurata ayun dari anak-anak kita nikmat dari anggota tubuh kita dari rezeki kita bahkan termasuk yang sering kita lupakan nikmat dari negeri kita yang kita cintai ini negeri yang aman sentosa damai sejahtera jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala maka sepantasnya lah kita selaku hamba Allah Untuk kita selalu mensyukuri akan segala nikmat yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kita Maka pantaslah Allah Ta'ala mengajarkan dan itu termuat ataupun termaktub di dalam Surah Luqman ayat 12 Pengajaran pertama dari Allah Kepada Luqman Al-Hakim Yang ia menjadi Kalam Allah walaqad ataina nukuman mata lillah kata Allah taala bersyukurlah kepada Allah taala dan ternyata kesyukuran itu barang siapa yang bersyukur maka akan kembali kepada dirinya wamayazkur fa inna mayazkuru li Barang siapa yang bersyukur akan nikmatku Barang siapa yang mensyukuri akan nikmatku Kata Allah Ta'ala Maka ia akan mendapatkan kembali kepada dirinya Apa bentuknya nanti dalam surah Ibrahim ayat 7 Allah Ta'ala berfirman Wa ista'adzana rabbukum Sungguh telah kami permaklumkan kepada kalian Yakni barang siapa lain syakartum la dan nakum Wa lain kafartum in ma'adha syadid Barang siapa yang bersyukur kepadaku Maka akan aku tambah nikmatku Sebaliknya kata Allah Ta'ala Barang siapa yang kufur Akan nikmatku Maka tunggulah azabku sama pedih Wa mayyaskur fa inna wa man Fa inna Sebaliknya barang siapa yang kufur tidak pernah mensyukuri nikmatku kata Allah Ta'ala Sungguh Allah itu maha kaya Sebetulnya Allah Ta'ala tidak butuh kesyukuran kita Sebetulnya Allah Ta'ala tidak butuh pujian dari kita Karena Allah sudah maha kaya Allah memiliki segala galanya Dan Allah maha pengampun dan maha penyayang Jangan dimakan Allah subhanahu wa ta'ala Ada tiga rukun syukur yang hendaknya kita pahami dan kita lakukan Yang pertama hendaknya kita Memang bagaimana kita memperbanyak menyebut kata-kata hamdalah Sebagai bentuk pujian kepada Allah Ta'ala atas nikmatnya Alhamdulillah ya Kita lisan kita Dengan kalimat hamdalah ini. Yang kedua Hendaknya kita yakini bahawa saya Tidak ada satu nikmat pun yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Kecuali itu merupakan berasal dari Allah Ta'ala Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah Dan tidaklah apapun nikmat yang kalian dapatkan Kecuali berasal dari Allah Ta'ala keyakinan ini hendaknya kita tancapkan di dalam diri kita agar tidak muncul kesombongan, keangkuhan pada diri kita karena kepintaran kita karena kehebatan kita karena kekuatan fisik kita sehingga kita bisa mendapatkan segala-galanya tidak semuanya tidak lain merupakan karunia Allah SWT. bukankah kehidupan ini Allah Ta'ala yang berikan bukankah kekuatan fisik kita Allah taala yang berikan sekali lagi sifat yang kedua jamaah bukan Allah taala apabila kita ditimpa musibah maka hendaknya kita hiasi diri kita dengan kesabaran wa lah apabila ditimpa dengan musibah maka bersabarlah dan sesungguhnya dengan kesabaran kita Allah Ta'ala berkenan Menjadikan musibah itu Bisa sebagai penut, Bisa sebagai penghapus dosa-dosa kita Bahkan dia juga bisa sebagai peringatan bagi kita Ataupun Kita berdoa agar kiranya musibah Cobaan yang kita dapatkan Bukan merupakan azab Dari Allah subhanahu wa ta'ala BNPB sore kemarin Kamis merilis data terupdate untuk kita disebutkan ada 836 orang meninggal dunia kemudian ada 517 yang hilang ada 2700 yang luka-luka disebutkan juga 10.500 rumah rusak belum lagi fasilitas-fasilitas umum dan lain sebagainya Jangan dimakan Allah subhanahu wa ta'ala Jadi musibah Memang ia bisa merupakan azab dari Allah subhanahu wa ta'ala Dan itu disebabkan karena memang atas ulah tangan kita Allah ta'ala mengingatkan kita dalam surah Al-Rum Ayat 41 Allah ta'ala berfirman A'udzubillahimnusayyidina rajim Zahara al-fasadu fil barri wal-bahri Bima kasabat ayyidin nas, telah nampak kerusakan di daratan di lautan disebabkan akibat ulah tangan manusia itu sendiri kita lihat betapa banyak kayu kayu dan juga hanyut menandakan menjadi bukti menjadi saksi bisu atas keserakahan kita sendiri atas para pembalak liar para orang yang membuka hutan tanpa bertanggung jawab dengan reboisasinya apapun programnya sekali lagi mereka telah merusak alam dan Allah Ta'ala mengingatkan liyuzikahum ba'dallazi amilu la'alahu birji'u kami timpakan sebahagian azab kepada mereka agar mereka kembali ingat kepada Allah Subhanahu wa taala jangan merusak alam Jangan menebang pohon dengan sembarangan Jangan membuang sampah sembarangan Dan bencana Sumatera ini disebut oleh para pakar sebagai hidrometeorologi Percampuran antara banjir bandang, luapan sungai, tanah longsor Bahkan ada gunung yang meletus Bercampur dengan cuaca yang ekstrim Tapi sekali lagi Kalau kita bisa merawat hutan Maka tentu kita meyakini korban ataupun yang ditimbulkan tidak sebesar ini. Jemaah dimakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hendaknya kita juga berusnuzur pada Allah Taala. Boleh jadi musibah yang Allah Taala timpakan kepada kita ataupun kepada saudara kita boleh jadi merupakan satu kebaikan. Ma yusibul muslim. Nabi kita yang kita cintai pernah bersabda tidaklah sesuatu menimpa seorang muslim illa nasobin wala wasobin wala hamin wala gomin hatta illa biha min khotoyah. tidaklah sesuatu yang menimpa seorang muslim baik sakitnya letihnya demamnya bahkan kesedihannya bahkan termasuk duri yang menancap di kakinya kecuali dengan itu Allah taala hapuskan kesalahan-kesalahannya jemaah dimakan Allah Kali lagi Allah Ta'ala mengingatkan kita Ma asoba min musibatin illa biiznillah Salah kita meyakini bahwasanya nikmat merupakan berasal dari Allah Ta'ala Termasuk juga musibah merupakan atas izinnya Allah SWT Tidak ada suatu musibah Dengan musibah yang menimpa kalian kecuali illa biiznillah Sekali lagi dengan musibah ini Allah Ta'ala mengingatkan kita agar kita yarjiun kembali kepadanya dan kita hiasi diri kita dengan kesabaran. Mari di konten terakhir ini tak lupa khotib mengajak masih berdampak saudara-saudara kita yang mengalami kesusahan. Kita bantu, kita doakan yang terbaik. Kita bantu dengan kemampuan kita baik dengan harta yang Allah titipkan kepada kita. Dengan fisik kita barangkali dengan tim sar, atau pada yang terjun langsung dengan segenap daya upaya kita karena sekali lagi musibah ataupun cobaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ataupun saudara-saudara kita juga salah satunya hikmahnya dalam ujian juga bagi kita apakah kita berempati dan bersimpati kepada saudara-saudara kita yang sedang mengalami musibah Barakallah liwal wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi